Паян Питӗр хулинче виҫҫӗмӗш кун траур. Шӑматкун Египетри Синай ҫурутравӗнче ӳкнӗ самолетра 224 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Вӗсен йышӗнче 17 ача пулнӑ. Паян сарӑмсӑр вилнисене Шупашкарти Мускав районӗнчи пултарулӑх ҫуртӗнче асӑнчӗҫ. Пултарулӑх ҫуртӗнче занятисем малтанхи расписанипех иртеҫҫӗ. Анчах коридорсенче савӑк сасӑ илтӗнмест. Юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче тӗнчене кисретнӗ хӑрушӑ хыпара Чӑваш Енре пурӑнакансем те ҫывӑха илнӗ. Ҫавӑнпа та кӑкӑр ҫине хура хӑю ҫыхнӑ. Ачасем занятие вӗҫлемесӗрех урама тухаҫҫӗ. Вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнма вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те килнӗ. Пурте пӗрле урама тухса тӳпене шурӑ хӑмпӑсем вӗҫтерчӗҫ. Ҫапла майпа вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнисен чунӗсене ҫӳл тӳпере хӑтлӑхра усрама ыйтрӗҫ.